Kardom don marli, pini neli ako puthot vangthulo nanglitum kelang bom mate kachinghon nai channel Karbi Teach 2.0 along. Lapen aphrangsi kadokave la neli video kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Lapen non kelang bom nanglitum la Karbi Teach 2.0 channel si subscribe krelang pulote nanglitum la subscribe pu ketok arjan do-i. Lapen adung her ladak bell arjan ta do-i, dak ta ber pon-ikdet non, lalo pulote mo non phit non phit neli kaprek kaprek a video le upload sitame nanglitum mobile along notification mate video kelong daphrang-i aphan lo. Lapen nanglitum la Karbi Teach 2.0 channel along nanglitum kenangsot kenangsot a video ta do tahai, lasi nanglitum damra batangsi langdamsi keme. Lapen nanglitum la video jongsi langmesen pulote share-iknon lapen like comment ta pi-iknon. Lapen pini abangke neli la voter ID, sorry, birth certificate aphuthaksi ingthe thini vet sitame nanglitum aphan nangpachini ponpo. Mane la birth certificate komatne ke la school documents pen la birth certificate along amen chokchedet titi ta do-o, neli thekdam long-o. Lasi kosonsi laso birth certificate abang nanglitum amen mate address lapen date of birth lahai hui kosonsi nanglitum correction nangji ma mate kosonsi correction thekji ma pusi neli paklangpo pulo. Lasi nanglitum la video kecheng pen kejut an langnon, lalo pulote nanglitum chini-ikpo. Lapen video chengche aphrang aphrang nanglitum la intro abang lang-iknon, intro langdet video le chengpon phit lonang. Tangte nanglitum intro abang langpon-iknon. Pen nanglitum ladak thekponlo, kosonsonsi nanglitum laso birth certificate abang correction thekji ma pu. Lasi nanglitum la step by step nanglangdunnon. Aphrangsi nanglitum dak step 1 langdamlo pulote neli dak zoom pen sita zoom vungpo, nangpaklang-ikpo nanglitum aphan. Nanglitum la thekdam longji la step 1. La step 1 abang change the names on your birth certificate online, download the online form here. And aphrangsi nanglitum form abang download nangpo. Laso form laso video description along ta nanglitum link longji. Oh, sorry. Lalo link longpo laso form a link. Lapen nanglitum dak pen download phitnon. Lapen second abang nanglitum second step abang dak ketok get the birth certificate update correction form from the municipal corporation office of the Gram Panchayat in vicinity of where the birth took place. La birth certificate along dei nanglitum theklongji la seal kethengtheng do aber la stamp. Neli example nangpaklang-ikpo nanglitum aphan. Neli dak video asapso pachingthon-ikkokpo. Lapen lason theklongji nanglitum la birth certificate along la seal abang theklongji, dak neli blur ta pipedetlo. The register birth and death, Phuloni PHC pensi kaulai. Lasi nanglitum halaso koso adim pensi kaulai ma laso adim si nanglitum humri dam-ik nangpo. Lapen aphrang process neli nangthan-ikpo nanglitum aphan. La video abang nanglang-ik bomnon nanglitum. Lapen nanglitum dak theklongji koso place pensi nanglitum aphrang la birth certificate kaulai ma laso place alongsi humri dam nangpo laso adim masi. Lapen step 3 abang nanglitum affidavit submission on affidavit needs to prepare to change name lapen form, so affidavit form nanglitum pi a-reason pensi amen change ma laso affidavit form abang download nangpo. Lapen fill up the correction form and submit to your respective district court along ta submit dam tame lapen kaprek kaprek adim mane lason PHC along le submit dam tame lapen step 5 abang nanglitum dak thekpon longpo, add publication announce to solve, publish to the newspaper, la newspaper along le nanglitum pi ta ninghang labang la unimportant te, lata lahai 6 number ta la unimportant telo nanglitum. Lapen example nanglitum dak thekpon longpo la format of affidavit declaration for change a name pu lason a-form longji nanglitum. Lapen laso form fill up along abang joi-o lapen kaprek kesung ave dak amen bi nangpo lapen dak la age abang nanglitum dak an arta ma lapen resident lahaihui lapen dak 1, 2, 3 do nanglitum dak lahaihui ta fill up joi-o. Lapen kosonsonsi fill up nangji ma pulote mo thekthe pulote neliphan arjunon, neli dak nangthandun-ikpo nanglitum aphan lapen neli dak abang la-an paklang ponpelo. Lapen dak notes mane important notes la affidavit shall be non judicial stamp paper, Rs 100 pon nangji, dak Maharashtra pusi tok dak ini, bang example, affidavit lo sitame, Assam apot abang nanglitum download nangpo lapen please affix photo, photo nangpo nanglitum lapen documents abangke nangji abangke, lata neli nangthanpo pipi documents nangji ma. Lapen documents ahin langdamlo pulote nanglitum dak theklongpo documents abang, a copy of deed changing name form, la form abang nangpo nanglitum. Lapen that a letter of declaration which state need to change, changing the name, lapen declaration isi form nangpo. Lapen original copy of advertisement published in the date la nangne. Lapen attested photographs la nangpo, lapen address and identity proof mate Aadhaar card lapen voter ID lahai hui do pulote. Lapen PRC caste certificate lahai hui ta chok. Lapen nanglitum aphan how to get name change published in official, lapen lahai important la-an. Lapen nanglitum aphan fee nang-en-e dak name correction fee nanglitum aphan 700 kalite 900 an en-e. Lapen nanglitum birth certificate abangke nikep mate ni 12 angbong pen mane longlokpo nanglitum. La amen abang complete mane successful po, amen chelarji abangke. Lahelo process abang, lapen online jongsi nanglitum, lapen lasi sung-ong pulote nanglitum la online process abang, lason ka name correction abang avelang, lasi la jongsi correction si lo pulote nanglitum kaprek birth certificate download, sorry, apply rong-o, lapen la delay birth certificate pupu, laso birth certificate abang nanglitum apply ik rong-o. Neli kosonsi apply nangji ma neli la aphrang video along ta neli pi-etlo, upload etlo, nanglitum la Karbi Teach 2.0 laso channel along dam ik pen nanglitum hadak check dam ikoi. Hadak check lote nanglitum longpo laso video abang. Lapen neli laso description along sitame link pidetpo laso video link, nanglitum langdam ikoi. Lalo pulote nanglitum chini ikpo. Lapen kedam nangji abangke la e-district main official website along pensi dam nangpo, hadak pen dam pen nanglitum la delay birth certificate abang apply ikdetnon. Jongsi correction sung-ong pulote lapen ador ta dak sochet pulote nanglitum hala abang le nanglitum apply thurong nangpo. Lahelo pini laso kosonsi ke la birth certificate la amen, address haihui correction nangji ma pu abang ingthe thini ves tame nanglitum chinipo pusi neli ning chethelo. Lapen laso video ta langmesen pulote nanglitum share iktha. Lapen channel along sitame nanglitum akimi lang pulote subscribe iktha. Lapen la non subscriber atumsi kelang abang ke-ong-ong, la subscriber atum abang kom-o sitame chorolo alanglitum ta la-an nangkelangdun, la-an support dun apot. Lapen non 600 sose subscriber ta nanglitum nangchinghonsi kelonglo la-an ta. Lapen non 1K ta nanglitum nangpeplengdun daprangpo pusi neli ning chethelo. Lapen lason son a-video kelang longbomji aphan nanglitum la Karbi Teach 2.0 channel along abang kaita subscribe nangpo lapen la notification abang on lote nanglitum nahok le do sitame SMS nanglepo nanglitum mobile along. Lapen nanglitum langphit melo. Lapen nanglitum ta lason details si check-ik pulote neli laso link ta dak description along pidetpo, dak pen nanglitum check dam iknon. Lapen laso video nanglitum ko-ansi share un ma share iktha, lapen pachini nang ili Karbi Anglong adang atum ta. Lapen la-anchotlo, lasi pini a-video jongsi langmesen pulote like, comment lahai hui abang tingnir noi, lapen kadokave la non neli channel mate neli video kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen dome thakme, kadokave aphanta kardom.